Welcome, welcome. Bienvenidos na loke ta My Couple Podcast, kinan na La Catedral Studio ku DJ Menol. Pero sa mensen, prome ku nos kuminsá, mi kier a laga sa ku despues di hopi tempo, awe ta nos prome podcast pa e aña 2026 por fin. Dor ku aña pasá den e último lunanan mi tabata hopi druk ku loke ta tocamento, DJ, mi trabou, etcetera. Pero awe nos ta ei bek. Danki Dios. Anto sea, e podcast ku mi tin awe e no ta simplemente, ami no ke yam'é un podcast. Mi ke yam'é un konversatorio ku un bon brother di mi, ku mi ta konosé di hopi tempu, aunke lastimamente nos a dal den otro den un momento un tiki fastioso, òf no fastioso sino den un momento tristo pa loke ta e persona ku mi tin ban di mi. Dikon? Pasobra Nos ta bai papia di diferente tópikonan ku ta sirkulando, pero mas tantu di un en espesifiko, un ku ta yamá na Aruba loke nan ta bisa e famoso hit and run, hit and run. Chocate y te fuite. So, mensen, kinan na na La Catedral Studio mi tin nada mas y nada menos cu Edwin, mihor conoci como Scribble Tattoo. Ke loke manito? Bon nochi ruman. Danki pa bo invitacion. Mi sa cu esaki ta algo full otro di locual bo ta haci y mi ta hopi orguyoso ku mi ta den bo studio kinanan pasobra bera hopi biaha nos komo hendenan influencer of hendenan ku ta traha podcast semper ta bin ku temanan di moda, kosnan bunita, pone hende hari of etcetera etcetera pero mi ta hopi gradesí ku bo aporte Pasobra ba invitá mi na un podcast ku ta for di bo liña pa nos por papia algu ku ku ta produktivo pa e pais. Korektamente, korektamente klaro. Anto tambe mi kier a duna un wèlkòm na el periodista Robinson ku ta e ruman hòmber di Jocelyn Vásquez. Komo tu ta mi hermano? Hola Todo bien? hermano, gracias por la invitación. Gracias My Cup Studio, gracias DJ Menol. Nos sentimos bien aquí en la Catedral Studio, un placer para nosotros y que nuestro o sus seguidores escuchen las palabras que trae nuestro sobrino para todo Aruba y Latinoamérica, porque el problema está grave ahora en Aruba, pero Correcto. sucede en Latinoamérica, el problema del tránsito y las personas que atropellan a otro y se van. Entonces hay que cambiar las leyes y queremos que todo el mundo nos apoye eh, en el lugar que Edwin y yo le vamos a decir a continuación. Claro, claro, claro. No, y para mí es, es más que un honor tenerlo aquí, de verdad, porque no es solamente eh, el aporte, sino es ayudar a cambiar lo que es el sistema Exactamente. aquí, ¿me entiendes? Entonces, ¿por qué yo no poder poner un granito de arena? Porque eh, fue un ser humano que se fue, ¿me entiendes? Y no es eso, él nos conocemos de hace mucho, no es que nosotros hemos compartido tanto, tanto, pero siempre el respeto está. Entonces yo dije, no, yo no me puedo quedar con la mano cruzada, yo tengo que ayudar a mi amigo, ¿me entiendes? Sí, se le agradece y, y esperamos que todos los comunicadores y periodistas de Aruba y del mundo nos apoyen porque es una causa para Aruba, para tus hijos que vienen detrás, los hijos de tus Claro. hijos. Entonces, yo que, que soy periodista y que representamos los medios internacionales a través de la FIP, Federación Internacional de Prensa, Ya lo sabes. que está en el mundo entero. Eh, Queremos de que nos dejen hacer el trabajo porque no queremos censura, lo que queremos es que aportar a través de los medios de comunicación a que Aruba cambie. A eso hemos venido, aunque somos parte afectada, pero hemos venido a aportar también como profesional de los medios de comunicación mundial. Correcto, correcto. Bueno, ya que usted nos contó un poquito de que, que usted es un periodista y eso, interesante, ¿no es verdad? Quisiera ahora Ime con mi hermanito Scribble. Conta nos un tiki, ke ta Scribble? Pa esunnan cu maybe a yega escucha bo pero no sa di bo, conta nos un tiki di boso pa e hendenan mas o menos cuminsa capta ken bo ta, bo sa? Ok, ami ta un persona real, mi ta gusta papia cos berdad. Berha, berdad no ta perhudica un hende. Dus, ya, di chikito m'a nace na Aruba, mi mama ta dominicana, mi no por papia spañol 100% bon manera boso, p'esei m'a dicidi di tuma e mi mi palabranan na papiamento. Correcto, correcto. Pero si mi ta comprende spañol full, mi tata si ta rubiano y mi a nace kinan, mi rumannan a nace kinanan, mi a wordo cria na Aruba full mi bida, mi mama mes nunca papia spañol cu mi, p'esey tog mi tin un tiki problema pa papia un spañol flui manera bos ta papia. Correcto, correcto. Pero, Ahora, mi ruman tambe ta mesco, ese no habla nada. Sí. E ta comprende so. Sí, mi tin e sanger dominicano, berdad, pero mi no por papia bon. Nan ta conoce bo como tatuador, no? Sí. Tatuador. Sí, ora mi tawata young, ya, tin hende por tata bay bisa, net e guy ki doble moral cu kico, pero hopi hende sa cu m'a bati caya ora mi tawata young. M'a tuma, m'a tuma mal decisionnan di mi bida, pero mi no tin berguensa di bis'é, paso hopi biaha e e tin un proposito. Bo komprende? Tur kos den bida tin un proposito. Mane ban pone un hende den bashi, den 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 dachi ku bachi, ta mustra supuestamente hendenan bon, anto nan por ta mas malo ku bo mes ainda. Ku ta pasa hopi. Exactamente. Anos ku a pasa den e kaya ta ta bon pa tin un tiki conocimento tòg. Claro. Aunke si mi por a hala e tempo bai atras mi lo tuma mihó desishonnan, pero ya esei ta otro parti di mi. Mi por bisa tambe ku mi tin mas di diesinko aña clean. Ke men di for di e kaya, mi ta hasi tur kos bon, mi mama yuda mi hopi den e parti di prek. El a regala mi mi prome mashin di prek, el a ofrese mi un pida kamber, un pida kuarto, i einan a mi a inisia mi karera di tattoo artist. I i Te dia djawe no bo ta Te dia djawe, Kuantu si. aña kaba bo tin? Awor ki profeshonalmente mi tin diesinko aña ta prek. Mi tin mi famia. Bunita famia pa Mi tin mi yunan, mi tin cuatro yu muhé, dus cu mi conocimento cu mi tin, locual mi ta haci ta ta purba aleha nan pa nan no haci e mesun mistakenan cu mi a haci, guia nan. Tin biaha e muchanan ta yega un edad cu bo no por controla nan, bo mes tin cu laga nan trompica pa nan por siña tambe, pero den mi caso mi mama nunca a ban pone apoya mi haci e conan malo, Malo, semper e claro. tabata un no mane un mama apoyador mane nan ta bisa ora bo ta haci malo, no. Mi mama a siña mi hopi, traha, lucha, bay padilanti y danki Dios m'a realisa diesinco, dieseis aña pasa y mi ta riba e bon caminda te dia djawe, mi ke haci e cosnan bon tambe. Nice, nice. Como te llama? Skin Master Tattoo te shop, no? Sí, correcto. Skin Master. Ya boso sa mensen. Ora boso kier dal un bon tatuaje, te recomiendo Skin Master Tattoo. Y tambe mi tin entendi cu bo tin un shop cu te llama Freestyle Gift Shop. Sí. Como hay que compra, pari como compra bandana. Sí, freestyle ta un concepto relativamente nobo, pero e ta algo cu tin di haber cu mi rama di basic ta design, ke men ora bo ta prek, bo ta design y bo ta prek riba cuero. Pero mi kier a bai un tiki mas leu ke esei, mi ta gusta pinta, mi di ki mi ta bai hasi ku mi dibuhonan. E ora mi di, e ora mi a bin ku e pensamento, mi ke kuminsá traha t-shirt, esei tabata mas o ménos kuatro aña pasá. Anto bra, bo mes sa, den tur komienso bo tin turbulensia, mi sa traha ku yu mashin, mashinnan ta daña, mi ta pèrdè plaka, mi ta haya gana di give up, pero Danki Dios mi tin un bon kasá ku semper a support mi, a kere den mi, a keda bani mi, el a keda lanta mi, no give up, sigui, sigui ku bo designnan. I pa e dia djawe, aña pasá na sinku di febrüari nos a logra habri Freestyle. I nos ta bezig ta print mas di shen items kaba. Nos ta Olo, print, oh. sí, nos ta Mi ta print. traha copy, Sí. sticker. Nos ta traha copy, sticker, nos bo ta ta bende design accessories, logo, nos ta logo, design weddings card, nos ta print weddings card, nos ta print t-shirt, hoodies, dry fit, borda pechi, nos ta print kaf di telefon, nos ta print tumbler, copy, Bien, bien. potret, yabero, bandana, nos tin, uf, Ja, maar mas ja, di boso shen sa, items mensen. kaba. En dan boso por wak, Freestyle Gift Shop y tambe Scan Master Tattoo, ke men no ta un gai chans boso tin nan pará, no. No ta, no worry ku e carátula. Bo comprende? Pasobra e gai aki ta hopi profesional den loke ta hasi. Ma ya boso sa. Scribble, mi mas yama bo Scribble, no? Sigur ku si mayoria di hende ta yama mi Scribble. Awoki den e situashon ku nos ta, mi ta saliendo den prensa ku mi nòmber normal, pero Si. Pero di diestres aña kaba dor ku mi tabata DJ na skol. Oh, tambe? Sí, mi tabata DJ, mi tabata mix hopi ku turntable, anto bra djeinan Scribble a bin i el a keda pegá te dia djawe. Ah, anto bo a us'é komo bo nòmber artístiko kaba. Sí, paso ya ora mi a bira grandi, dieshete, diesocho, binti, ya práktikamente tur hende keda yama mi na Scribble fo'i tempu di skol te dia djawe. Scribble, mi ke bai, mi ke bai loke ta den un tema un tiki mas serio. Ya, mi mes, bo sa mi mes no, ya, mi tin un tiki manera tristesa pa papia di dje, pero nos tin ku enfrenta di koki, sea komo sea. Sigur ku si. Kon bo a haya sa ku bo mama ta envolvi den un aksidente? Well, Si mag di sa. Sigur ku si, sigur ku si. Mi tabata na kas wakiendo telebishon, mi a kabi pre kaba, ma topa mi mama inkluso mi ta kere dos pa tres ora prome ku e aksident, e ta masha bunita bistí mes. I el a bisa mi ku mi ruman muhé ta bin busk'é i e tabata man'é afaná no, ke men man'é, Kónchale, semper ami ta lat pa bo ruman muhé, pero e bia aki ta bo ruman muhé ta lat, e no a yega ainda, dus mi tin rato ta ward'é. E ora ei m'a m'a dispidí di dje, m'a bis'é have fun, mi m'a wak mi kasá keda papia mas tantu kuné, mi kasá tabata bis'é su kabei ta bunita, su paña keda bon, tur e koni. Antobra amo bai paden mi tabata wakiendo segun mi ta noticia mi tabata wak internacional of ta un documentary. Si Si den un siman el a pasa? Si mi no si ta kora, si den un si siman si no? si el a pasa mi no ta ni kora pasobra mi a perde dianan mi Eso sa eso ku tabata eso fue la cuatro di semana. januari. Aha. En un lunes o martes fue? Pasó? No, segun mi ta weekend. No, mi- Fue Ah, fue fin de weekend mismo. semana. Fin de Sí, semana, sí. sí, sí. Fin de semana, ok. Sí, sí. Kòrda bon, mane awe mes mi ta bruhá, mi no sa Sí, kua te no. dia. No está comprende. Paso ora Claro. ku a pasa, mi mes a keda mane En shock. diesinko dia ku mi no por a drumi bon, tres ora pa dia, bebiendo pildo. Hasta bebiendo cuatro pildo pa drumi, mi no por a drumi, dus m'a perde hopi orientacion di e dianan, e fecha, tur cos. Pero bolbiendo bek n'e tema, mi ta wakiendo segun mi ta un documentary, antobra mi ruman muhe a yama mi na yoramento, bin, bin, a pasa un accident, un auto a dal Viales, Viales tabata su casá, cu su nomber ta Carlos, pero na cas nos tur tabata yam'é Viales. Anto bra bin bin tabatin un accident fuerte y ta parce Viales ta morto, nunca el a menciona mi mi mama. E ora ei M'a kore bin, m'a bisti paña asina, dal un t-shirt, m'a kore bin, m'a yega n'e sitio por ta den un seis minuut nei. Esei ta meneer, no? Sí, korekto. Esei ta Carlos David Viales, esei tabata su kasá. Sí, ora m'a kore yega n'e sitio, mi a wak. Tabatin dos ambulans, tin tabatin un polis kier a stop mi pero m'a kore bai direct n'e ambulans bai wak kiko a pasa mi mama. I ora m'a bira wak na banda mi a wak mi mama tirá kaba, sanger tabata sali fo'i su kabes, ora m'a wak e bon e no tabatin pia i su wesonan tabata sali. Esei tabata algun sinkuenta meter pabou di e brug. Algun 80 meter pa bou di e brug m'a wak su kasá ku ku ta mane eigenlijk e ta mane welo di mi yunan paso e ku su kasá tabatin mas ku 12 aña hunto kaba dus mi yunan a lanta ta wak e mane un welo antobra tambe m'a wak e i E tabatin un esena hororoso pasobra e tabatin mitad di susesonan tirá riba kaminda tambe. E ta esun ku a yama duru, el a bula mas leu? El a bula mas leu, el a bula un 80 meter nei leu. Antobra hopi hende a wak mi video, ma wak preto, e kos a dal mi duro, e anochi ei mi no tabata mi mes mas. I m'a saka e video ku m'a saka e momento ei di. Esei mi kier a puntra bo. E next, e ta e next dia of e momento ei mes? E mesun momento m'a yega kas i m'a m'a traha un video. Ken a hasié? Esun ku hasié para trai su ko. Por ta el a zona un tiki menasante pasobra m'a wak skur, mi tabatin hopi rabia e momento ei. I e ta doloroso pa wak bo mama ranká asina i ku un rato bo a wak e bon, un muhé bunita, yen di salud ainda, pasobra bèrdat e tabatin 65 aña pero e tabata fuerte ainda. E tabata e persona ku tabata kushiná tur e kuminda di Pasko, Aña Nobo, e tabata organisá tur kos pa di mama, ke men hopi bia nos ke trese un bufèt òf algu i e tabata bisa mi, Laga mi, mi gusta lokual mi hasi, Dia ku mi no por para mas riba mi pia, bos ta hasi lokual bos tin di hasi. Pero e tabata un muhé hopi aktivo ku yen di bida ainda. I no, kualkier persona ku lo por a wak e video sa, logis ku den e momento ei ta un momento di rabia, un momento ku doloroso. Souiso bo ta papiando mi ku bo a kabi wak un esena fatal. Souiso bo ta bai wak skur. Amen. Esun ku a wak e video ku pa kolmo mi ta kere el a wòrdu kitá di bia tòg wèl. Ami ama kit'é pero el a keda rònt riba un par di prensa. E bo mester sa nan ta copy paste no. Si Bo sa kon e si kos si. ta. Pero mi no ta wòri kiko hende pensa tampoko pasobra mi ta humano i tur humano tin sintimentu, tin sintimentu di rabia, tin sintimentu di amor i tin sintimentu tin bia di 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 hari i tur kos bo komprende i esei tabata mi sintimentu e ora mi no por a keda mas di diesinku minuto einan pasobra mi lo a sinti ku si mi lo a keda di bèrdat mi lo a kai será ku Kualke hende ku lo a bisa mi algo fout of tabatin un polis ta blo bai chikinan, bai chakinan, mi lo sinti ku si mi lo keda einan por ta mi por a agredié i e lo ta malo pa mi, p'esei m'a bai di, m'a bandoná e sitio. Mi pregunta ta, na final, a sali afó ken a hasié? Of bo sa ken a hasié? Usted sabe ken hizo eso? Ken manehó el carro? Porque se ha dicho diferente Versiones. versiones, hasta ah, decían que ella hasta andaba con alguien. Ok, Eran dos ami por personas. kontestá e pregunta ei. Em, fo'i day one, hopi hende manda mi su portrèt. Pero mi no por bai kima un hende zomaar, pasobra e ora ei mi por haya problema mi mes, si no tabata e persona ei. Pero fo'i day one nan a keda bisa mi te, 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 el a sali fo'i e e boat festival manera loko. Tin varios vershon, varios spekulashon. Ami ta sigur ku e no tabata su so, pasobra tin hopi hende ta bisa mi ku tabatin un amiga, tin hende ta bisa tin e tabata ku dos amiga mas i tin hende ta bisa asta nan tabata kuater hende den outo. Dus mi no por bisa bo si e tabata dos, e tabata tres òf e tabata kuater. Pero mi ta sigur si mirando ku Tantu hende ta papia papia ku e chekei no tabata su so. Em, lokual mi ta haya yamer si na promé momento ku ora nan a detené nan no a pone nada di su publikashon. Anto ami esun ku mester a bai riba mi Facebook keda preshoná, keda pusha, keda pusha, keda pusha despues di kuater dia e prensa mas grandi 24 ora publik'é, sin embargo mi a yama Mas Notisia tambe. Mas Notisia m'a yam'é pa dos dia largu, si bos ta bai publiká e persona i nan kontesta tabata si e doño kier. e ta wòrdu publiká. Pero wara wara, kon asina si e doño kier? Segun mi tin entendí wak, na Aruba hopi di e prensa grandinan ki ta drai riba sponsor. Ok. Anto ban pone si e famia dje persona ei ta un di e sponsornan di media, souiso nan no ta bai pone kone. Zomaar, zomaar. Anto esei ta lokual ta pasa na Aruba. Bakomen e p'esei tin hopi kaso ku bo no ta wak nan ta sali na prensa pasobra por ta e ta bin di un famia òf un hende importante riba e Importante, isla. korekto. Sea. Anto e riba ta bisa mi ku e persona ei ta bin di un famia importante. Tur hende ta bisa asina. Tur Ami hende. no por papia, ban pone un voorbeeld p'e tata, p'e mama òf p'e famia pasobra mi no sa kiko nan pensamento ta, mi no sa kiko nan move ta, mi no konosé nan. Pero ta esei ta wòrdu papiá. Awor, niun, niun, niun a lo a aserká boso te dia djawe? Ninguno? Te Se dia aserká djawe. ni a usted, ni a usted, niun familiar. Te dia djawe niun tia, niun mama, nada, nada, niun hende So, no awor a a bisa bin. tambe ku supuestamente nan a bisa kon ku nan lo bai kustodiá loke ta e entiero i kos. Segun mi, bo mes a aklará esei tambe na Facebook. Sí, sí, pasobra den medio di prensa nan a skibi ku e famia kontak nos i ku nan ta bai paga tur e daño i esei no tabata bèrdat. Eso no Esei bèrdat. m'a sali den e live desmentí esei di biaha. Ke usted tiene, ke, ke usted tiene ke decir sobre ese caso? Bueno, mira, eh, yo vengo Señor de un Robinson. país, sí, yo vengo de un país donde el tránsito República Dominicana es eh, bien fuerte también. Sí. Aunque allí nosotros encontramos policía de tránsito en las calles, en las vías, aunque allí tenemos muchos semáforos, tenemos muchas señales, tenemos luz eh, en muchas partes, en otras no, porque es un país bien grande, pero eh, en toda parte del mundo atropellar a una persona y dejarla conlleva doble sanción. Es un delito, ¿no? Claro, bien grave, grave porque mataste y grave porque lo Porque dejaste, te es embaraste. doble. O sea, no me explico cómo es que a esta hora todavía se esté discutiendo o se esté investigando, porque ¿qué es lo que tú vas a investigar? Ahí están los cadáveres, ahí está la muestra de cómo quedaron los cadáveres, ahí está la persona que andaba conduciendo. Entonces, ¿qué es lo que va a investigar? Es cantar inmediatamente. En Claro. nuestro país, eh, con hechos así, inmediatamente usted le cantan 30 años, 30 años de cárcel, y después hablamos. Entonces, eh, según lo que yo he escuchado de la ley aquí, un caso así son cuatro o dos años y si te portas bien en la cárcel o, o te mueven relaciones económicas, pues cuando viene a ver, eh, un año y cuidado. Y cuidado, Cuando viene a ver, te señores. encontramos en Holanda o te encontramos por ahí caminando en otra isla. Entonces yo creo que eso no es justo, de que Aruba tiene que cambiar drásticamente. Usted chocó, usted va a enfrentar según la magnitud del choque. El choque. Usted mató, usted va a pagar tanto, eh, Claro. 15 mil florín, 20 mil, que eso no tiene precio. La vida no en verdad tiene no. En precio. verdad no. Entonces usted va a pagar, te quitamos la, la licencia que no va a poder conducir jamás en la vida y más es si, si las investigaciones dicen, porque todo se sabe, aquí todo se sabe, Aruba es pequeño, usted estaba Claro. borracho, usted andaba 180 kilómetros por hora, usted no puede Y ya. era una estar- vía donde no se corre duro, turístico, Exactamente. donde pasan mucha gente. Bulevar, en el mundo entero los bulevares son para que los turistas caminen Correcto, y las visitas, es verdad. y, eh, eso lo- la palabra lo dice. Ajá. Entonces, a esa velocidad a usted le cabe eh, inmediatamente una cárcel que, que no la vean jamás, que usted no pueda ver ni el sol. Claro. Entonces, nosotros esperamos de que las autoridades realmente eh, cambien esta situación para que la gente no siga haciendo, porque además hemos investigado como periodistas de que no es la primera vez que sucede. Ya la persona había tenido antecedentes, Esa misma persona. esa misma persona. Wow. Ok. Entonces, ejemplo, vosotros dirás, vos, vos vamos a estimar, siguiente dia, segundo, vos te começar com manifestação. Sí. Vos pode papiar-me over dias aí? Wak, um, ora e situashon a pasa, um, ma wan skur manera mi a bisa bo promé. Pero ya despues di mas o menos 36 ora, paso e prome m'a keda casi 2 dia sin drumi, e prome 2 dianan, letterlijk casi 48 ora, mi wowo no por a cera. Ya despues mas o menos 38 ora, cu m'a tuma un nap di 3 ora, paso esey tawata pa 15 dia largo, 3 ora so mi por a drumi. Ya siguiente dia mi a realisa cu mi no por trece mi mama back. Si mi bay haci algo malo, mi lo perhudica mi famia. Mi mama no lo kier wak mi cera back tampoco. Anto ora mi mente habri cu ban haci cosnan bon, ban sigui riba bon camino, manera mi ta haciendo pa 15 aña, y ban haci mi mama proud di un manera of otro, pasobra bringando mi no ta trece back, ni cu placa mi no ta treciendo back, pero no laga su morto en vano, pasobra no ta eso, ta hopi mas hende, hopi mas hop, mi tin hopi testimonio di hopi mas hende a bisa mi cu nan ta comprende mi dolor, pasobra nan a pasa den mi un dolor cu mi. Anto bra, e ora m'a decidi cu ban haci algo pa Aruba e ora. Ban haci algo pa mi mama y su casa, su morto no keda en vano. Ban cuminsa colecta firma, ban busca hurista cu sa mas di nos leynan, ban busca hendenan cu di berdad kier un cambio pa Aruba. Nos ta un team por ta chikito, por ta nos no ta yega ni 50 hende total. Ami ta considera bo parti di e team tambe, pasobra bo a invita mi, bo a duna mi bo apoyo pa nos por haci algo pa Aruba, pa nos por trece un mensahe pa Aruba. Dus e team ta chikito, pero hopi bia no ta e cantidad, sino e calidad. Calidad, correcto. Anto bra, tur hende ta haciendo cos ki di curason y m'a ripara nos a haya apoyo di Aruba, pasobra di berdad ta un free for all team. Si bo mester scucha, of bo tin cu scucha sikiera 10 di e testimonionan cu mi tin, cu ta mas di 100 caba, bo ta keda loco, bo ta Mi bisa. a post hopi. Si, bo ta bisa den momento, ta basta, ban haci algo. E ta jammer cu mester a pasa mi mama pa mi por haci algo pa Aruba, pero mi kier pa nos logr'e. Mi no kier pa mi yiunan lanta den coki of ban pone di un ehempel, den futuro. Aruba ta un isla hopi chikito, nos ta conoci pa ta hende pasivo, hendenan cu hopi humanidad. Dus hende cu ta duna man, yuda otro, tur e cone. Dus mi no kier tampoco ban pone den futuro ta cuminsa bati bala pa loco, pasobra mi ta wak yen comment ta bisa: "Si ta mi mama kiko, si ta mi famia kiko." Ba comprende? Bo a comprende. Ya bo ta creando un rabia caba den comunidad pasobra no tin husticia. Anto bre, ora m'a bisa ban haci cosnan bon, tempo ta cortico, pero pa Dios no tin limite. No. Bo a tende, ora bo tin bendicion di Dios, y ami ta sinti mi tin e bendicion di mi mama woki y e bendicion di pueblo, nos ta bay make it happen. Paso na Aruba di berdad, hendenan no ta bay sigui wanta mas hit and run. Bo tin un cantidad mas o menos di cuanto firma bo kier tin of e mester ta o por breng het voor? Of con e cos ta bay? Mas o menos. Eigenlijk no mester tin un cantidad specifico pa bo por entrega un manifesto, pero ami kier haci grandi, pasobra na Aruba tin mas o menos 100, 100, 110 mil, 105 mil hende registra. Y corda bon, nos no ta tumando firma di minderjarig, muchanan menor di edad, 18 sino bay ariba, no? 18 bay ariba, hendenan cu tin ID. Anto bra, Ya bo sa mensen, 18 bay ariba. Anto bra, e ora mi di, si nos por coy un 10 mil, ya ta un porcentahe hopi halto. Y ora nos entrega e manifesto, e por tin mas peso pa nan wak di berdad Rubianonan of hendenan no ta Rubiano so, paso tur hende cu ta biba riba Aruba ta forma parti tambe. Y hopi hende rond a pasa cu hopi otro nacionalidad, no cu Rubiano so. El a pasa un par di bia cu dominicano, el a yega pasa cu venezolano, cu colombiano. ku merikano poko dia. Ah si, el a muri poko dia. Si, ku merikano. Dus Rala. e ta konta eigenlijk pa tur hende ku ta biba òf bishitá ku ta aportá na Aruba pasobra tur e merikano nei ta aportá na nos pais. Klaro, klaro. Bo komprendé? E ora ei nos a disidí di hasi esei. Bo tin mawá ku bo pone último manifiesto 24 di yanüari, tres ora i mei pa seis or, dilanti parlamento. Sí. Nan ta hasiendo un tiki fastioso den e koi? No, no? Nos tin apoyo di di parlamentarionan, nos tin apoyo di hefe parlamento, ku pa mi ta e hendenan mas importante den e kaso aki, pasobra nan por konvoká reunionnan ku ku tur e parlamento i pa nan por vota ki kiko nos por kambia si òf no. Un kos si mi ta pidi pa e politiconan no no hunga politica cu e situacionnan ki. Boso stop y keda tira awa sushi riba otro y duna otro man den e situacion ki pa pa benestar di Aruba, bo comprende? Correcto. Pasobra hopi biaha Ya, esei ta politico tambe, no? Nan ta tira otro, ah, ken kiko, ami lo hasi esei. Pero Asina, den e asina. situacion ki, mi ta kere no mester tin color politico, pasobra ta algo cu ta afectando full e E pais. por pasa ken cu ta. Exactamente, por Ken cu ta. pasa E no- ami, e- abo, nan mesun Nan mesun famia. famia cu no ta di color. Exactamente. Andi bo ke men. Exactamente. Ora mi ta pidi cu den e caso aki, pa nan duna otro man, traha hunto pa nos por tin un tráfiko mas sigur na Aruba. No a bo tin un mane un diferente puntonan ku bo manda mi. Mensen, sorry, bo boso sa di mi. Mi ta wak den telefon boso i nan mi tin tur mi preguntanan i mi puntonan ku mi ke bisa. Bo a manda mi un par di puntonan ku bo kier a bisa, bo ke bisa den bibo? Mi Pero por duna un kasi par di, ku mi por duna un par di punto, mi no tin problema ku esei, si bo tòg ta dia di bisa mane. unu. Ya prome ku kasi ya terminando boso mi sa ku boso tempo ta hopi kortiko. So, se einan. Bo por lesi nan? Si toch? Einan ta bon? Si, kuminsá na uno mes. Kuminsá na uno. Kuminsá na uno. Ey, einan ta bon. Sa man, si ta e sierto puntonan ku ku tin pa loke ta e manifestashon yamá Hit and Run. Mi tin e tin ta bai lesa par si bo kier lese. Sí, mi ta bai lese na papiamentu, Claro, claro. sowieso e konan ta wòrdu entregá na hulandes pa nan, pero Ok, mi ta kere ta mas fásil pa hende por konektá si nos bisa nan na papiamentu, right? korekto, korekto. Un dje puntonan ku nos ke trese dilanti ta ku mester bin mas mester bin ku kontrolnan mas estrikto pa averiguá si outonan ku ta riba kaminda tin keuringskaart manera legalmente obligatorio. Den e kaso ku un outo no tin keuringskaart, e numberplaat mester wòrdu kitá i e doño mester risibí un but. E por haya un number e por haya numberplaat bèk ora su auto pasa keuring di DTI manera legalmente ta obligatorio. Dus locual mi ke bisa kinan ta cu tin hopi auto den mal estado y y nan no ta wordo gekeur y pa ley ora bo bay Paga bo seguro, eigenlijk e seguro mester pidi bo un keuringkaart. Correctamente. Bo comprende? Y e ta safe pa nos mes, e no ta pa bira fastioso ni nada, pero tin autonan di berdad ta hopi total loss, huma ta bolter, por ta brake no ta funciona bon, ta slip, e luznan no ta adecua, luznan ta mucho dof of señal no ta traha. Tin hopi cosnan cu cu ta e por zona chikito, pero pa via di fayo n'e chikito e por trece un accident tambe. Antobra mi por lesa bo tambe un otro punto cu ta bisa conhuntamente cu KPA, DTI, Aruparking y DOE introduci cursonan gratis y campañanan di educacion pa informá nos siudadanonan di nan derechonan i debernan relashoná ku tráfiko. Esei ta punto number tres. Esei ta punto number tres. Mi no ta bai lesa tur, pasobra ta bai bira largo, un tiki. Pero pa bosonan tin un idea e puntonan ku ta bai bin aserka, bo sa, ku ta importante. Klaro ku si, mi ta haya ku mester tin mas kampaña, mas bòrchi ku ta bisa no bebe, mas, bo sa, mas Un tiki mas di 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 campañanan pa pa preveni. Bo comprende? Esei ta campañanan pre, preventivo pa pa hende por coy mas conciencia tambe ora ora nan ta tras di stuur. Mi por bisa mester subi e nivel huridico di educacion, especialmente relaciona cu trafico pa asina polisnan ta mas prepara pa eherce nan trabou. Wak. Punto sinku. Hopi, hopi biaha mi, den hopi comment mi ta wak polis ta corupto, polis ta corupto. Ami por bisa bo esey, por ta tin un of dos, tin bon polis tambe, pero e punto ki ta pa nan tin mas educacion, pasobra awe mi a papia cu un locutor cu tabata ex polis, el a bisa mi hopi aña pasa e testnan di polis tabata hopi mas fuerte compara cu locual e muchanan ki ta haci awendia, e mucha youngnan ki, e testnan ta mucho facil y hopi di e polisnan ki no sa ley. Bo comprende? Anto esey tambe ta ta stroba ora bo ke pone un denuncia of bo ke haci cierto conan cu polisnan no sa nan ley, anto e ta stroba bo pa ora bo ke yega corte bo no tin bo no tin peso pa pa nan por castiga e persona duro. Ok. Bo tin e otro? Dale zoom. Bo ke repasa riba e otro un tiki? Si, si, si. Paso den sigur total ku si. kuantu punto nan ta mas o menos? 12, 13, no? No, awoki nos tin 14, pero e 14. por yega 20 ainda. E por yega 20, paso ainda Ah. tin un par di kos ku. Pero esaki ta just un ko riba riba ku bo kier a mustra. Si, si, Mas riba o menos. riba, na Na papiamento, papiamento. criollamente, pa hende Claro, por claro. comprende. I segun leynan di Aruba tambe, no ta koe kens nos ta treciendo kinan. Claro, Tur claro. locual nos ta trece kinan ta huridicamente scribi cu ta bay nos leynan cu nan por haci e cambio. Ok. Ok? Oh, interesante. Si, sigur cu si. Interesante. Re, re, reintroduci e raspaploeg, especialmente den dianan di fiesta, ora tin evento grandi y den fin di siman. Polisnan cu ta experto den trafico mester haya e autoridad y ayudo necesario pa asina por subi e nivel di control. Mi tabata papiando cu un otro ex polis cu cu ta duna e ta duna rijles ke mendi e ta un experto den area di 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 coremento di auto di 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 e reglanan di verkeer tur e koni anto bra e ta splica mi cu hopi aña pasa tabatin un team ta yama raspa ploeg. Anto eseinan tabatin un control mas intensivo y si bo wak nos ta pidiendo e raspa ploeg pa dianan di fiesta, eventonan grandi y y den fin di siman. P'esei nos ta pidiendo pa bin cu raspa ploeg bek. Ami mes no a no ta corda raspa ploeg pero e ta prome cu mi ta kere di mi tempo caba. Aha. Otro cu hopi hende ta pidiendo ta Invertí den mihó iluminashon riba nos kareteranan i prinsipalmente den áreanan kaminda tin zebrapad. P'esaki nos ke pidi pa un plan realístiko di 18 luna pa integrá, mirando ku nos mester bin ku budget, haya materialnan i rekurso, etc. Tambe nos kier pidi pa hasi e plan aki públiko pa pueblo por nota di e nota e progreso. Progreso. Sea, sei ke men di hopi hende ta bisando bera Aruba ta falta di iluminacion. Ok. Cierto caminda. Door cu Aruba ta calor, Aruba ta solo, mayoria di nos tin tenta uno, auto glas getint. Sí. Si bo ta pasando riba un caminda colo oscur, i e persona por ta ta kolo skur i e ta bistí kolo skur bo no wak e bo ta pasa rank'é. Eh, problema. Bo komprendé? Pasobra mi tin hende nan a bisa mi ku a pasa nan Ai ki pasa koriendo nan. riba 20 nan a dal hende sin wak nan. Kaminda skur, glas setenta i e persona ful na skur bistí. Dus mester bin mas iluminashon manera nan ta bisa i e zebrapatnan tambe reflectors. Aha. Di ora nos a bin djaya pa aki na e zebra pad nan ta mustra skur Pasobra skur. djis di pintá i kla. Exactamente. Mi sa ku Aruba ta pasando den un situacion por ta financieramente bon, p'esei nos ta bin ku konan basico, logico ku nan por cambia, paso tambe nos por pidi ban pone e lusnan di trafico ku ta bisa stop i crusa, I ban crusa, komene, pero correcto. esei ta inversion, nos ta Sí, biniendo ku inversion. algo mas basico. Ku nan ta pone den tur kaminda tòg. Exactamente, unda e reflectornan a keda ku bo ta wak tin zebrapad. Korekto. Ke u, señor Robinson, ke usted mismo piensa sobre esos puntos que trae Edwin? No, ya yo lo había dicho en mi alocución anterior de que indiscutiblemente se necesita más policía en la calle, se necesita luz, señalización, que nosotros venimos de un país donde está todo eso y esta es una isla turística que no vive de producción de aguacate, ni de arroz, ni, de, caña. Esto vive del turismo. Entonces hay que cuidarlo. Los arubianos eh, y los latinos que viven aquí, que trabajan aquí, tienen que cuidar esta isla porque es feo cuando un turista diga voy para Aruba y que se diga en Aruba se choca la gente y no caen preso. Ah, no, yo voy a cambiar mi vuelo para otra isla o para otra parte. Entonces hay que miedo. Claro, hay que cuidar esta isla que vive del, turista, del turismo. Entonces, esperamos de que las autoridades y lo mismo arubiano y la misma gente que está aquí, los dominicanos, todos, eh, pues apoyen estos puntos que Edwin Williams, nuestro sobrino, eh, Stat, como ustedes le llaman, está presentando a las autoridades. Esperamos de que las autoridades sean sumamente inteligentes. Los legisladores, como nosotros le llamamos en la República Dominicana, que eh, sean sumamente inteligentes para que estas leyes empiecen a funcionar ya. Correcto. Casi ya terminando. ¿Cuánto tenemos, Domi? 41. Está bien, bien. Me gusta, me gusta. Casi terminando, quisiera dirigirme, dirigirme a mi hermanito Scribble. Bro, kon bo ta deskribí bo mama? Mi por deskribí e tur kos, un persona ku a yuda hopi hende, ku a yuda ful su famia, ku a yuda nos tur, ku si bo mester un taye kuminda bo ta haye. Nunka el a lubidá su raisnan, semper e tabata bai kampo, mi ta kòrd'é kon e ta bai regalá e muchanan ku i hunga semper Dia de los Reyes i abou. Pero lokual mas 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 ta destaká di dje ku mi por diskribié un muhé luchadó, un muhé ku a lucha pa bai padilanti i na e bon manera i tur hende ku konosé sa ken e ta. Tin bia destino ta cruel, si mi tawata ei mes por ta mi no lo por a haci nada, pero e sa cu mi ta stim'e, pero esei mi lo bis'e, mi lo stima bo pa semper. Y usted mi papá, que usted le dé aunque sea diez minutico, papá Dios te lo bendiga con diez minutos pa usted poder decirle algo a su hermano, que estuviera al frente de usted antes de partir. Bueno, que, que Dios me la ilumine, me la tenga a su diestra, como tiene a los santos, porque eh, fue mi otra mitad, mi otra mitad. Nada más yo puedo decir que lo que estoy viviendo ni lo creo. Todavía yo no lo creo que ella no está. Bueno, mi gente, esto es lo que se llama eh, My Couple Podcast aquí en la Catedral Studio, junto con Scribble, Robinson. Nos vemos hasta la próxima. Bro. Fuerza, loco. Mucha fuerza.